Herkese merhabalar. Arkadaşlar, bugün hazırlaması kolay, ev yapımı, doğal ve etkili öksürük şurubu tarifim olacak. Nezle, grip, soğuk algınlığı, öksürük gibi rahatsızlıklarda kendi ilacımızı evde hazırlayabiliriz. Hasta olduğumuzda ya da hasta olmadan önce tüketebileceğimiz bitkisel bir kürdür bu. Çocuklarınızı da siz de gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Hemen yapımına başlayalım. 1 adet kuru soğanı, küçük küçük doğramış olduğumuz kuru soğanı kavanozumuza koyuyoruz. 4 yemek kaşığı balımız var. Arkadaşlar, balı neden koyduk? Öksürüğün şiddetini azaltacak ve enfeksiyonlara iyi gelecek. Hemen ardından 1 çay kaşığı zerdeçal. Zerdeçal da öksürük tedavisinde olmazsa olmazlardan biridir. Antioksidan özelliğiyle yaraların iyileşmesini sağlar, bağışıklık sistemimizi geliştirir, hafızayı güçlendirir, kolesterol seviyesini düşürür, ağrı kesici bir etkiye sahiptir. Yine aynı şekilde zencefil de öyle. 1 tatlı kaşığı da zencefilimiz var. Zencefil de yine öksürük tedavisinde birebirdir. 1 adet limonlu suyu, sıkmış olduğumuz limonlu suyunu da ekliyoruz. Limon da biliyorsunuz C vitamini olarak bağışıklığı güçlendirir. Burada 3 adet doğranmış sarımsağımız var. Sarımsağın birçok faydası vardır. Astım, zatüre, eklem ağrısı, uykusuzluk gibi sorunların tedavisinde kullanılır. 1 çay kaşığı da tarçın ekliyoruz. Tarçın da mikropları öldürür, grip ve öksürüğe iyi gelir. 1 su bardağı kadar da suyumuz var. Suyumuzu da ilave ettikten sonra karıştırıyoruz. Ben zencefili rendeledim. O şekilde 1 tatlı kaşığı ilave ettim. Ama evde toz zencefil varsa o da olur. Bunda 1 çay kaşığı ekleyebilirsiniz. Evet, pürümüz hazır. Arkadaşlar, bunu 1 hafta buzdolabında dinlendiriyoruz. Buzdolabının kapağına koyabilirsiniz. Sonra sabah, öğle, akşam 1 yemek kaşığı tüketebilirsiniz. Mikroorganizmalar bu doğal şuruba karşı direnç kazanamıyorlar ama ilaçlara kazanabiliyorlar. 1 hafta sonra bitkisel kürümüz, doğal karışımımız içmeye hazır hale gelecek. Dediğim gibi çok faydalı, etkili bir kürdür bu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ediyorum. Bugünlük de bu kadar. Kanalıma abone olursanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Hepinize selamlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.